ambiri amene anavotera achakwera lero amaenda choweramo. Ubwino wake ndibanena kuti papese sachuma zativuta ndi mmene amabwera achakwera sikuti anali okhayi, anabwera ngati alliance, anabwera ndi a vice president achilima. Kodi bwanji anali mulungu kuti konda kumene kuchi mmene ayenda apapa achakwera nkuona kuti ine mwina apapa zikukhala ngati zinthu zikuyenda bwanji ulendo kumene kwasala nzanga tayendesa kukali muti ine kukhala ngati ndatopa simbanga ngozi tuye auzimatheka zimene nduna kudukana khala Malawi wafika ponena kuti watopa. Okay. Ine ngomba nakhala achakwera. Okay. Nikananena kuti achimwene you can do that inside. You don't need to do. Even in office, you can do that. Okay. Without you saying it. Involve the people that you came with. Yeah. Kungwapanga neglect on Saja. You think he has neglected as in Zao? Who is he working with now? He's working with his family. Sorry, and the best friends. That's all. But no, say that again. He's working with his family mostly and best friends around his tribe. Sideire akukhala akwenda limodzi ndi achilima kuti kumaliro kupita kumaliro ife tunena kuti kupanga nkhani zoti ziko lino licho